Mar duar karone, ar uggwá óiye de mar forodar karone, monot táibo né de? Allar foigambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bolen, "Ó amar adoror ummot, ó amar holizar ummot, fazfar bizatid din." Tui zodi biya goródde óile din sai biya gor. Tunkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li hasabiha, wa li jamaliha, wa li diniha, fazfar bizatid din taribat yadak, aw kama qalan nabiyyu alaihis salatu wassalam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zuban hoói giyói, añár ummotor bútore sairgán ciz sai biya goríbo. Hér bútore ek lombor mal, li maliha, dui lombor óilde wa li hasabiha, hándan, tin lombor óilde wa li jamaliha, cúndor, sair lombor óilde wa li diniha. Ar maincé ki saá, bou aníbar cómot, ek lombor cómbot asé ki na, dui lombor hándan hoçiyar, tin lombor cúndor ki na, sair lombor din asé ki na, yián ebbe no saá. Dinor uzu no saá, cúndor óile óiye, ki óile óiye? Hotá mazé ká? Cúndor óile óiye. Bout zone hoó, hoó de huzur no buzílam, hoó de huzur cúndor lage, fualla bou aníbar cómot tin zon di beçaiye, dadi giyé, nani giyé, babi giyé, boin giyé, zabar cómot mazé maye cíyai der, bout zone cíyai der, sai, bou saile ekká uthal saiba, gaa fiçe saiba, cúndor ki na saiba, hono sona hát dóille né, goddana saiba, híba lagi alsé óibo niki? Bolaibo? Goddana saiba, théngottú saiba. Ó bái, ó maa boin, egin beggin misá hotá. Allar Rosule hén no hoó, no hoó, goddana sai biya goitto no hoó. Allar Rosule théngottú sai biya goraito no hoó. Átottú, átor át sai biya goraito no hoó. Allar Rosule ekkán hoói giyói, fazfar bizatid din. Ze maiyafuattú din asé, maiyafua ibare biya gor, fuare biya gora. Ze maiyafuattú din asé, nize biya goille ibare biya gor, fuare